Ia o te whatalo whatfo I le pa ia mare malu le tato mai moa ai Inga tailea o le au whaafonga tato tunu pele Samoa. O le rei fwoi whaapoponga o le poklamo la o tautua mo e ia o South Soswani. I ngā luenga whatawa a le auna. Ina ia mau le avanoa e tautua ai mo le atunu pele. O ni asia singa fwoi a le nei poklama mo le nei o aunga. Ina mea sātu tupu, se teimi o tōnai. Nei lava atinai, ia e whaafoi ngā lava e whaalapopitonga, le atunu pele o Samoa. O le tau mwhainga lava ina ia whaamasani ia alo ma whanau tūplanga o lo whanau ifo mo soifua i le maro tele o Meleke. Tau tonu lava le au auna o nei lava atinai, ia wao ngā mo le lungunai o Samoa. Aloha and welcome back to another edition of Olau Tautua Moe. It's a free service for your viewing. It is a program trying to help out, created for the best activities and some of the stories of our lovely Samoan people to watch and view. Folks, you are about to view some of the events that took place in Victoria Park, Los Angeles, California, a couple years back. The Holy Innocent Paris from Long Beach, California. Olena oro e mai mo se sira tu mai whaafonga tu se tasi fo yo whaalapo tanga I le LA Flag Day le saunininga po le tape na pinanga po lina ale Holy Innocent Community, Samoan Community from Los Angeles, California. Pēnei lawa whaamoemoe o lo whaatautai lea e tama matina ia e mai se foi le malosi o le autalawau lumana I lawa lea o le tātou o tino o sala to sao foi le nei mo le sisinga o le fua a Samoa I le paka I Victoria I Carson, Los Angeles, California. Oni ngai ngā luenga Soswani fo I maniatina e fau nei ale nei o au ia e Soswani atuai I le malu mo le pai o le tātou o turu e o loo fia mau le avanoa e mai moa I nei lava tūlanga po nei lava atina e nei ua mau le avanoa le awauna ina ia whaali atu I nei lava ala ata mo lau sila sila lau mai moa ma lau whaafonga mea o lo atina e I tonu o le nei lava state of California.
Tonu lava le ngan ia o nei lava along whanau na whanau I whama zoi foi whalatou I le nei foi State of California po I nei foi le malo tele meleke a o lo fi mo e la tau le avanoa ina ia o ina I le ngana Samoa ia mese foi fia awe o la tau ina ia mau tu maanga wha Samoa ni tato atinu pele ia lea ua tau whafonfonga kun tau sisilatu I alo ma whanau o lo foi Amerika nei I le matala foi o le ngana o la tau whaonga ina ora o le sa ilili I tulanga whape nei Viewers, you are looking and you are watching some of the events that took place in 2004. The raising of the American Samoa flag in Los Angeles, Victoria Park, California. What you are watching is some of the young generation from the islands that grew up over here in California or some other state in the mainland. They are very interested in learning the culture and trying to learn their language. They wanted to maintain their culture, wanted to participate in every event that serve our community. Olena wo to sisila Samoa I se tasi foi o sanga imiti o lo fa foi le taulunga o le falumenga o nei lava fa fifianga.
Samoa. Ia o te manatu Samoa o lo whaamuleinga lava lo finangalo. Whaamuleinga lau sila malau mai moa malau whaafonganga. I sauni ninga foi poni tāpiranga ale au auna. O lau lava whaafonganga lau mai moa. Ia nganga lava na ko fa fa ma mai la na ka ka kule io mai ka ko sa sa fa kasi e lo ka ko si nge ya so ye pa pe foi no maru a fiel ma krea so mai ka ko fi te ko wa nge ko sa ka fi ya almai ia pe ona fisalai sau no le tula fale ia ole a taulunga inga le wha moe moe o le nei foi wha la po tonga o alo sa nei la lato taulunga ia ona po e foi leo le tātou po tonu o malielo finangalo i lau silsila mo lau whafonga Samoa ia tonu rau le aunga e tātou te toi whitapa e foi seisi foi whapoponga o le nei lavo tamu whai i se taimi o mua le nei taimi ma le nei tula ia o te whaatofa soi foi natu i lau watunu pele o Samoa ia whamanuia le tua i la sanga uma o te toi